Það sem að virka í þessu liði held ég bara jafnvægið í liðinu. Það svona eiginlega valið maður í hverju stöðu. Við erum með svona það breiðan hóp að álagið dreifist vel á menn. Þú veist, það eru sumir sem að stígu upp suma daga og aðrir aðra, þannig að þetta svona einhvern veginn bara eins og ég segi, gott jafnvægi á öllu. Varnarsystemið okkar mjög sterkt. Við erum mjög góði varnarlega, róturum vel. Það eru óeigingjörnir einstaklingar í þessu liði líka. Leikmennir sem að ég að spila með núna, svona kannski eins og ég myndist á áðan bara þessi þú veist, óeigingjörnir myndi ég segja. Við leggjum okkur rosalega svona vel fram á æfingum, sérstaklega við æfum rosalega vel sem lið og það náttúrulega endurspeglar náttúrulega það hvernig við erum að koma inn í leiki og hvernig við erum undirbúnir og í hvernig formi við erum og þú veist, og erum að gera hlutina rétt, erum að hlaupa systemi okkar, erum að deila boltanum og þessi leikmenn eru mjög óeigingjörnir eins og ég segi og þeir eru líka bara svona einhvern veginn svona sigurvegarar, finnst mann einhvern veginn. Við svona bara vinnum fyrir einhvern annan og þú veist og erum að klára leiki sem eru close í lokin og erum greinilega svona kannski sterkari þá andlega. Já, hvað við erum hvað við leggjum okkur vel fram á æfingum. Þjálfarinn okkar bara með þannig sko filosófíu að þú spila bara eins í leikjum og þú spilar eins í leikjum og æfir, þannig að hann leggur gríðarlega mikla áherslu á æfingar og það allt í botni allan tíman og menn eru rosalega einbeittir og við bara, þú veist, það enginn að kvarta neitt, við æfum rosalega vel, tökum rosalega vel á því og enginn kvartar, þannig ég held að það sé stórlíkill að þessu líka. Við erum að æfa rosalega vel, erum vel undirbúin þegar við komum í leiki. Þú veist, við erum rosalega góði líka alveg formi. Í sambandi við stöðun á mér, ég náttúrulega bara komið tilbaka úr þessum meiðslum, var frá í mánuð og var svo sem æfði einhvern einn dag og svo var ég náttúrulega bara byrjaður að spila, þannig ég svona allir að koma til. Líkamlega ég mjög góður eins og staðan í dag. Á þessum mánuð fekk ég náttúrulega hvíla, þú veist, lúin bein, fekk að ég náttúrulega mislaði mér mjöðminni og hnjánum og ég fekk svona aðeins að hvíla það sem að var auðvitað jákvætt, þrátt fyrir það alltaf leiðir þetta meðist alltaf, en þá allan jákvæði við að vara að ég fekk að hvíla þá mjöðminn á mér og hnén en þetta bak á mér, þetta svona kannski eitthvað sem ég þarf að, þú veist, ég þarf náttúrulega að passa upp á baki á mér, þarf að get ekki bara, þú veist, setið eins og einhver ræk. Búin að vera að fá mínútur núna í þessum síðustu 3 leikjum og náttúrulega bara að koma tilbaka, náttúrulega ekkert eftir í mánuð og allt svoleiðis og bara komast í rytma á svona og líður bara mjög vel líkamlega. Þú veist, og við fengið hvíld eins og ég sagði og þarf bara einhvern veginn að komast betur í rytma í leikjum. Ég hef ekkert getað neitt í þessum 3 leikjum sem ég spila svo sem núna síðust, svona síðan ég kom tilbaka en það kemur. Ég bara mjög ánægður að hafa fengið mínútur og þarf að bara koma betur inn í þetta og bara hlakka til að spila næsta leik og spila vonandi fleiri mínútur og setja kannski boltan í körfuna og svona og þá fer þetta alltaf að rúlla. Við erum náttúrulega að fá mjög mikla athygli þessi daginn, þú veist, við erum náttúrulega taplausir í deildinni og vorum náttúrulega taplausir bara í báðum keppnum náttúrulega heilengi og það hefur náttúrulega bara vakið athygli skiljanlega, þannig að við fengið mikla athygli og voru til dæmis í bara New York Times daginn, það kom einhver Amerikan og tók viðtal við einhver nokkru í liðinu og þú veist, þannig að þetta er svolítið sérstakt að fara í gegnum svona langan tíma á þess að tapa og mjög furðulegt allt saman. Við vorum oft mjög nálægt í að tapa en einhvern veginn í lokin þá náðum við að setja bussara niður til að vinna leikina á síðustu sekúndu og höfum verið svona, bara sterkir á svellinu einhvern veginn í þessum close leikjum. En við erum alltaf bara með fætnar í jörðinni, sko. Við vitum, ég bara frá því fyrra þegar við töpum nú ekki mörgum leikjum í Malaga og
við höfum unnið mikið að leikum í röð en til dæmis núna erum við búin að tapa 2 í Eurocup og erum eiginlega bara komin með baki upp vegginn og þurfum að vinna næstu 2 til þess að vera öruggir áfram, þannig að þetta er fljótt að breytast og ég veit það frá reynslunni fyrra í Malaga að við vorum taplausir í spænsku deildinni nánast allt tímabilið en svo í lokin þá töpum við 3 röð og endum í 3. sæti deildinni sko, þannig að og missum þá heimileikja réttin í undanúrslitum, þannig að þetta er fljótt að gerast og þannig að við gerum okkur grein fyrir því að það vinnst engin dolla í janúar, þú veist, og við þurfum bara að halda áfram að einbeita okkur að því hvað við erum að gera daglega bara á æfingum og það skila sér þá í lok tímabils. Við erum sjónandi heitir og það fer ekkert á milli mála en hvort að við myndum pluma okkur í NBA-deildinni er svolítið stór flutning. Við erum örugglega ekki með nú svona kannski breiðan hóp til þess og við getum örugglega staðið í ykkurum eins og þú veist þessi mörgæðsum liði sem ég hef spilað með og allt svoleiðis en það þarf meira til þess að spila í NBA-deildinni, það er alveg klart mál. Þannig að ég ætla ekkert að gefa neitt út með það að við séum að myndum gera einhverja glóríur í NBA, þú veist, það er bara, þú veist, það eru draumorar og ekkert kannski á sig kannski stóð í veruleikanum. Það er náttúrulega bara, ég veit það ekki, ég er bara kannski heppinn bara að detta inn í svona situasjón þar sem að balansinn er góður í liðinu og þú veist, og keðjan er sterk og allt svoleiðis. Ég sé ekki bara, þú veist, eitt hlekkur þú veist, í þeirri keðju. Náttúrulega fyrra þá vorum við mjög hæfileikaríkan hóp, þú veist, af góðum spilurum og spiluðum rosalega vel, nánast allt tímabilið. Þú veist, og vorum á toppnum í deildinni líka þegar við förum inn í konungsbikarinn eins og við verðum núna, þú veist, í ár, sem er náttúrulega bara frábært. Við kallum þetta vetrarmeistara hér, þannig að við vorum þar náttúrulega líka í fyrra með Malaga, þannig að það er svolítið skemmtilegt að vera í þeirri stöðu sko 2 ár í röð og en ég veit ekki, það er bara, þú veist, já, ég held að sé bara, ég er bara að skrifa þetta bara á þú veist, það er kannski eitthvað, þú veist, mín vinnusemi á æfingum og hvað ég legg mig vel fram á æfingum, þú veist, kannski smittar ekki út frá sér á jákvæðan hátt og það bara ég sé liðsfélagi fyrst og fremst, nummer 1, 2 og 3 fór þetta mér svona eiginlega bara fyrir liðið og er eiginlega svona nokk sama hvernig, þú veist, hvað ég skora eða hvað ég gerir, hvernig ég lít út á startinu, þú veist, ég er eiginlega bara, þú veist, hugsa fyrst og fremst liðið og vil vinna og bara á gott samband við liðsfélagi mína og ef ég kem með eitthvað á borðinu þá er það þetta sko og svo annars held ég sé bara heppinn að vera í þessari stöðu, heppinn að taka réttar ákvarðanir að þú veist að það farið í þessi lið. Sambandið framhaldið er alltaf snemmt að segja maður, ég er svona bara, þú veist að velta þessu fyrir mig, þetta er náttúrulega eiginlega bara veltur að því hvernig skrokkurinn er og svona og svo á maður náttúrulega eftir að sigla inn í sumarið og það er landsliðsverkefni og svona og er eiginlega bara fyrst og fremst að hugsa það er svona eina framhaldi sem ég hef eitthvað svona leitt hugan að en í sambandi við næsta ára, það var alltaf snemmt að segja held ég veit það ekki, maður myndi örugglega skoða það ef það myndi bjóða mér áframhaldandi samning.